Audio Jungle. Gardo Nilimonjerong Pipi Pinibirta Arjuponita. Silchor pen kove kiwan atrak inut bisso das pu abang pu aphan ke patong kang phit pen ajok adimak longaman apran ke damnang. Nijang Karbi Anglong Hamren along Karbi Anglong Autonomous Council Branch Secretariat Hamren athengno along thereponi phai pho arni anar lopor phai hinia por malom ihum kove kiwan atrak kewang pachat par pik pen ajok men katiwar phak ama towar kamang huloni piloni alangli bisodas aphan hangdet si towar kachor juloni mate kopini kaching ki det pen aphi ame thanga side kachi dambom aporahut patong khang phit amat pakoi bob pusi haladak tebok terai kedo arata tumpen chethan pondrinti Apran ke damnang jui abang pu bisodas santipoti arong asor pusi tangthekpon. Hamren pen borson tiso Karbi Anglong News. Amri Chinthong duar amla angkang arpek abepar atumpen pherang ke amai kang nipon. West Karbi Anglong Amri Chinthong duar amla angkang arlo arpek kenam alokel bepar atum theraponi phai pho arni all Amri Chinthong duar amla broomstick buyer association amahang pathek pon pen press meet hang pondu. Labang solong President Arpu Maising Rongpi Lapen General Secretary Arpu Francis Amsong Aphansi Arpu Tek Pondu. Labang so Association mahang pathek ponang kok lapen press meet ke hang ponang kok laki ladak kedo local abepar atum kedam tang an ki klem pon bom nam pon bom lo bon sitami non ke ang tam pen ke wang abepar atum kenam ador phalang no tekang dak titi puta lamthi ningje pon. Lasinon kevang je arni an ki majok le ang tan pen kevang je abe pardo antal labang so association aphan nang humri vek nang chiputa lamthe ningje pon lapen theraponi phainer kep sirkep arni ke association abe par atum pen arphek kenam kangkirta pedopon chiputa lamthe ningje pon Lason se Karbi Anglong Autonomous Council atim laben moholder atum bepar atum aphan per kg 7.5 rupees pen kapasun pon thuji aphanta kachoningri pedopon CNG nilitum kaching vai pon ke tap ke son se bank pon po pena penyong se ang tan pen wang bepari pulon tum mat se ang tan pen kinam bang tum suri phokep fine hang ponam dat lo pulote difference lang na po oh chong se Shillong along chong se 120 chong se sulilo tangte ili tak nam po 100 toka ili mohor pan pinang po 7.5 an aro pitu nangi ili gari bhara siding dulang dak sika po pinang po ako lebar dupo nitum sika thom ako nitum ha Shillong along nitum thondami hadak borombong gate along dar ili asama supan ge Shillonga police tumda ake ong sangi ek pickup along one polero pickup along se latum ge hangi ke suri hini maulas nai along ili pinangi pharopho ako dak mugafet dan itum Meghalaya Council tax ako atara pitunang lang ako ili alinda dak thanji puludang te dak 100 toka Shillong da 106 toka pa 108 toka pude dak man itum ke 100 toka ke namun elo mothode dak barika pen poisa warbe a miat pepari tum ke non wang top po anke latum ke barika kerap local bepari pan ke turchor asol se manlo ili ke latum kichu longle latum kiduk kilak hut kisu kiboy hut kangri kangrang hut ditum ke poisa latum pan pilo ko jat ahin pen ajat budik pen sida ili latum pator lo anke pini anke ili ke ha mia bepari wang po katamari pon po angi ili pange rong asor ke bisa selo aket thea dor se hangpo ako puanda suse ako moholta bat ong piglo penenge lase ili ke dak local a businessman tunge ili ke kroite te a sarkar panda ili ke kroite la pu ateng pute tuning rilo lase council CM EM tunta la mohol tax ke asap ili panar lang nangi rat apoisa lan chureta ale ave
na dak press meet hang alam thegela son hello ne tum dak lang kon festival bria long se ne tum hang lo la ke ne le tum association pen se ne tum a committee form lo pini la se ne tum amri la pen chin thong la pen drum la ne tum long la hiri ke thom ne tum la se hang lo la se la dang ne tum ka ching vai pon ke la son hello ne le tum ke dam tang aning kan ta kadok wetan tum beha bepar pen chuklem sap chuklem pen ne tum he ma humpurti pen stame ma konat ne pen riarlan pen stame rong asor phan tum poisa pilo e rong pen ne lak ni pusta la pen ne tum pi pen alang li tum puthot ang tan pen ke wang atum alang li tum ador ke the pen nam lo silong ke la pen hilita ador ke kom hala dak ke pharu sira se kaner ke pen alang tum behari tum nam lo dak ke la pen ne tum dak alang tum akonang nam thulo madne amiya madne bangali madne bihari tum nang nam thulo dak pharu si panang tum nam lo la sene tum la pini gasun ke hang ke la son lo ne tum la dak amri kado ka ven tum la pen chin thong la pen kado ka ve drum la ne tum so son ne tum phom pen ang tan phan le tum chak chelo pusen le tum chingwai pon la pen chepa pas pon lo la pen mad ma dor ke the nam det pulen tum la dak committee ne tum phom lo la ne le tum mad ma dor ke the ke nam pin na pen ke nam lo pulote le tum fain na bang ke suri phokya pusen tum che parai pon lo la sen le tum ke chak thek thelo lang tan pen ke wang tum ke ne tum local bepari ta do pik la pen ni so na lam nang le tum kado ko ve council sor phan ta chuneng ri lo ne le tum alang le tum phan kan le tum che paduk che plak vot pi to pa hai lo sita lang le tum ne tum ke la amri long le tum ke amri chen thong dram la amuni le tum jaru pen sen le tum ke reng lo la jaru a khiti klem pola sen sin tum osomar pachar li lo la pen son le tum khoros lo la pen ke chu ki jun pen dang lok soken nang kadu ka vetanon ke sok khiti ke reng re la sen jaru si chu klem pen tum reng i lo la se alang le tum government a tax ke en ke la son hello o guri ke lak 12,50,000 pen salang tum government tax ke en la pen umja kan nia bang 10 lakh se lang tum en sita pini nel tum phanang ki rung bang ke nel tum phan part career long sin tum 15,000 nang en dat lo son ke job che part ki je long se 7.5 nang en dat lo part ki je long se la son ke nang tum pini pena penang bong nang le tum sar to liram rong hang phan tum ka ching hon nei cm phan chun engri par pik lo pini pena penang bong nang li alang tum phan pura tum phan aret pak kom je phan la somoho la aret pa kom je phan tax pa kom je phan nang tum chingwai son te ke me par position engri par pik lo la son thak MSSK Enterprise Result Drop lang abong arlo inki longlo. Lason sila khain korai si Borjan constituency ke parlo khot khoti long kathar arong along kedu MSSK Enterprise Result Drop lang abong arlo inki doko. Sonsi mineral water mate kejor alang lepute kai kita ingthir et nanji. Athi lang henlo munit achithi lang abiti munit reng uni. Tang de lang abong arlo jongsi inki long lok lapen poison pinak pulotang te munit apran dam juita thek. Lasi kachonam lang ki jon kachiri akenang sotmati phiri mimi. Aduntu Karbi Anglong Autonomous Council ke the kiding mati taxation department pen langdun chari akenang sot pusi cherok tok arat lapen hamphang asong atum pen chethan pon rinti. Bukajam pen sar kurube Karbi Anglong News. Tapi ni tum ladak KSC pemate Bukajam district KSC committee pen ni tum nang ko humri nang ko kala hello isi ni tum ladak long kathar arong along khot khoti long kathar arong long dak isi MSSK Enterprise pu visal drop alang picture long ni tum isi la khijun alang long pene api thedung long pon lok dokok lo la sela so pothak sini tum ladak wang lo la pen la bang so lang pothak kaching pene je phan pilo dak kaching kiji mate la bang so adim inquiry je phan sini tum ladak wang lo konana lo ke long ke la phithi long la bang so lang ke isi lang dang te la kar all kar beng long da isi la chitang flu la tung pi la difu bokulia pendang lok bokajan la dalong an sari hajan pendang lok sangti hidi silinijan ponong kadu ka belong an la tum si penang ana dim la tum si pali la bolang no la dak hem pudum pen chingki je than long lo ayam pu apan bang binong itum chitong long le ni to mani pini pen ni thombak dolo hok bang ayam pu pan kaching kiji pu la bang so lang patha kalang sama ayam pu bang bang ve ayam pu amen ke
Firoz Khan pu alang li hem lata Dimapur pu sipu sistem alang li bang we nang kaching kiji phan thang tan ningji pon pe tangde na tuma kemang ke kopi lola so a company ng haplup nai puloma amate kopi sipu ji nitum kese hoi pen gela ka ing haplup nai pu si ningji pon thiplo la pen hap vek nang ji trading license pe ne do ma arju manang le to la hai lar ju tam nang chi than dek thela tum isi paper lar ju tan nang than the kumama ma in charge kumama kopi ma kar ju ta la tum nang than dek the da ka do tu Nihang Dwarbagori Baptist Church Fellowship mate NDBCF ingdeng phoke brapho aphong ningkan isek apharman bang phuamai kepaman pon Lason sila khaingoi ratrok Dwarbagori constituency ke parlo Dolamara police station angkang pi along Lochin Langso Baptist Church along si Nihang Dwarbagori Baptist Church Fellowship NDBCF along ingdeng phoke brapho aphong apharman bang phuamai peman pon lapen tong sekot pen chingki chingwai pon si nini apharman si pathik ponlo bang swalong pen athi pimati Bible angdeng ke en pon laki mondoli kache pimi Roman 12:1 pu ahastro angdeng en ponlo Anparta bang suaphong ingdeng phoke brapho apharman bang phuamai ke paman pon along Elia ing hi pensi mai chepahem phupon laso apharman bang phuamai isek along chior mate lunchetu parjupon laki bachekrang Baptist Church project alun parjupon thu laki karjong atowar atum pensi parjupon lo Laben bang swajai megmati apharman bang phuamai ke pamhan pon along than bang mati speaker laki Martin Timung Nihang Karbi Baptist Association Youth Department mati ex secretary NKBAYD laben sangpi Monju Langnepi Nihang Karbi Baptist Association Women Department atum pensi bang swaphong ingdeng phoke brapho apharman bang phuamai ningkan isek along jumesen alam than pon pen parjupon NDBCF along kejamati NDBCF mepu Elia inghi Relipson Singnar dun mepu NDBCF Amos Terang Kongchunbang NDBCF Elvis Topi NDBCYF mepu Rajesh Rongpi Kongchunbang NDBCYF Harsing Ronghang Bengarina Lektepi NDBCWF Beauty Ingtipi Merina Rongpipi atompensi cepatir pipon pen bang so aphong ingdeng phoke brapho apharman bang phuamai ke pamhan pon along mesen pen pachun pon Lason si bang suapong ingdeng phoke brapho apharman bang phuamai ke pamhan pon along bang suri sose armua phai chetong pon lapen mesen ing samjen pen arnam akang hon kajin so pen ajok mesen pen labang suamai pachun pon lo Kaziranga pen risaning ti Karbi Anglong News